Le méristème secondaire عندنا deux types. عندنا le cambium وعندنا le phellogène. Le cambium وشنو هو؟ C'est une assise génératrice libéro-ligneuse وهذايا assise génératrice subéro-phellodermique. هذايا وين نلقاوه؟ Au niveau de cylindre central des tiges et des racines âgées. ساق و les racines هي الجذور الكبيره. Ainsi au niveau des nervures principales des feuilles، تسمى في هذوك التفرعات العصبيه تاع الاوراق، caractérise les angiospermes dicotylédones، ما كاش في monocotylédones وكاين في gymnospermes. ال phellogène نلقاوه في ال cortex ولا écorce des parties âgées تاع les tiges تاع الساق، تما نلقاوه في المناطق الكبيره تاع الكبيره في العمر تاع الساق والجذور، وما نلقاوهش في الاوراق. ميز les angiospermes عامه dicotylédones و monocotylédones، وعندنا تاني في les gymnospermes. Le cambium هذا هو، وهاد المتقطعه هي phellogène. Le rôle تاع le cambium: produit des tissus conducteurs secondaires اللي درت له لكم المره اللي فاتت، هي libère et bois, permet l'élargissement du cylindre central، يرجعوا عرضيا، يكبروا عرضيا. Le phellogène on a produit des tissus de revêtement, le suber et un peu de parenchyme secondaire ولا نسموه phelloderme, permet l'élargissement du cortex، تما يعرضوه لنا تاني. Grâce à leur rôle histogène اللي هو assure la croissance en longueur du végétal, les méristèmes secondaires assurent la croissance en épaisseur. تما l'histogène هو طولي، وهدايا les méristèmes secondaires دير en épaisseur، تما عرضي، des organes qui les contiennent. Les caractères cytologiques تاع méristème secondaire: on a l'ensemble des deux types de cellules cambiales. عندنا initiale fusiforme و initiale radiale، هذه تجيب الطول وهذيك تجيب العرض. Initiale fusiforme هي des cellules allongées disposées en file radiale dans le sens de l'axe de l'organe. واش معناتها هذه؟ هي des cellules allongées، معناتها خلايا منبطحه ولا مسطحه ولا disposées en file radiale، هاي اللي كيفاش جايين هكا على محور ولا القطب تاع الاعضاء. Présente une paroi primaire riche en plasmodesmes، هذه هي قنوات تسمح لنا le contact بين الخلايا. Un noyau lenticulaire à plusieurs nucléoles appliqué contre la membrane plasmique, un vacuole bien développé, de nombreux proplastes, des réticulums endoplasmiques, des dictyosomes, de ribosomes et des mitochondries en division. L'initiale radiale, il y a des cellules courtes disposées dans le sens de l'épaisseur de l'organe، في اتجاه العرض تاع هذاك العضو. Elles sont caractérisées par rapport aux initiales fusiformes par un noyau central de forme arrondie. عندهم نواة جاية في الوسط، الشكل تاعها مدور. L'origine تاع les méristèmes secondaires، هادوما نلقاوهم par des différenciations de certains tissus adultes. Cellules vivantes ayant une paroi pectocellulosique ولا parenchyme. هذه واش معناتها؟ دوكا différenciation cellulaire. Les cellules issues de division se transforment en tissu adulte. هادوك الخلايا اللي تصرى لهم انقسامات يتحولوا مجموعة من الخلايا كبيرة في l'âge en s'éloignant des zones où ont lieu les divisions، ما يبعدوا على هذوك المناطق اللي يصرى فيهم هذاك الانقسامات. Les cellules acquérir une forme, structure, fonction caractéristique. كل ما يولوا adultes واش يصرى لهم؟ يولي عندهم شكل، بنيه، fonction و caractéristiques، مميزات والدور تاعهم. دوكا dédifférenciation هي certaines cellules adultes، تما مور ما صرات لهم انقسامات كبار في l'âge يعاودوا تولي عندهم القدره باش يعاودوا ينقسموا من جديد. هذا واش معناتها.